Ok, nyob zoo. Hnub no ces kuj los saib tua xab hoob, tau ntev kawg tsis tau sib ntsib. Lawv kuj muaj ib thaj las tawm tshiab no, yog leej twg xav tau los pes tau 290 phem. Thaj las no qhav kawg kiag, mas nyob ntawm kuv mas kuv tsis nyiam. Cov li las no, thaj teb no no. Ces kuv yuav coj peb mus saib. Ib qho tua nrog ib tug aib, ib qho tua nrog ib tug phuj ywg. Ces pais saib qhov twg ua. Saib qhov no. Ok, pais saib ua ke, saib zoo li cas. Txog kiag yom. Ui, kuv kuj nyiam li poj niam ces li poj niam. Saib tua no twg. Ok, tua nrog ib tug aib no. No tua nrog ib tug aib no. Pais saib ua ke. Ui, ua cas. Pais ua ke. Kais los txhav kawg kiag. Xub no muaj kab mob ces yog tsev ib ce txhua hnub. Pais. Tsis qab mob poj xeev phaj kom pom zoo nkauj. Pais. Tua. Pais. Mob mob lawm. ຈັບໄປ ຈັບໄປ ວ່າໄງ ຈັບໄປ ຈັບໄປ ວ່າໄງ ເອົາ ຈັບໄປ ຫົວແຕກ ເອົາ ຈັບໄປ ຫົວແຕກ ຫົວແຕກ ໂອ້ໂຢ ຫົວແຕກເກຍໂລ ເປັນເກຍ ແລ້ວຊິມາໃຫ້ຕົວໜຶ່ງເຕັງ ຢ່າລີນໍ ເດ ທຳມະດາໃຫ້ ຊິຕົວເຕັງນະ ກູບອກອີ່ຈອດລະຈະເຕັງຊະເນາະ. ສະເນາະ ໜົງເນຍ ເຊມໍ ກຳມໍນະ. ສະເນາະ ເຈມໍ ອາເດໄມ ອາຈີເນ ໂຄໂນ ເຈ ກູຊິຊົວຕໍ່ຫຼື ເຈ ລໍລິງເຄກັນເລີຍ ລໍຮະ ສະເນາະ ຊິມາໜັກແຄ່ນເນາະ ແລ້ວກູຈະຊິໂຄໂນກັນ. Yog no kuj tua tau ib ob hnub no yom, tab sis tsis tau coj los tso, hnub no mam li coj los tso. Tsis tau kev coj coj los ntawm tus aib no li, coj los tso kiag yom. Rau qhov tau ntev dhau tsis tau los tso ces tsam nej tsis paub kuv lawm. Pais saib ua ke. Paj, paj, paj nub ntxiv. Aub, aub, aub. Seb kuv tua tus aib no huam cas. Pais. Ub, nrad lawm, li cas xwb, cov no. Tua, nub ntxiv, tua. Paj, paj, aub, a tua. 12 nav mus lawm. Ua yus, ua yus, paj, ua yus, huam teb kiag li. Txawj tua, kuv txawj tua cov khiav khiav los tias nyob tej qhov chaw phem phem tsawv. Ho yog tias nyob cov chaw zoo zoo sawv ntse ntse ntawd yog tua sua rau huam. Cov neeg tsis xyaum zoo. Pais saib ua ke, leej twg tsis tau ກົດໄລ ກົດຕິດຕາມ no pab ກົດໄລ ກົດຕິດຕາມ rau kuv. Saib lub xoo kiag, kuv tsis pawj dab tsi ntawd ces tsis pom xim yom. Ces pom no lam saib mus. Ces no tua lub xoo thiab tua lub xeem no yom, saib mus seb leej twg yeej. No kuj los tua si. Tua. Ces cov leej twg xav tuaj tua si no tuaj tua tau. Hu yus, hu yus, tsis raug, tsis raug. Ua yus, tau hauv level lawm. Nws tsis pab ntshav, tso nws pab ntshav. Tsis tso pab ntshav ces tua ces nws pliag yus muab no tua tuag. Pais, tua huam. Huam teb kiag. Ntawm no nws huam teb kiag. Tua lej no, tua ທຳມະດາ tua no. Tsis tau teev heev tua no. Ntawm no kuv li ob tug ntim tes thiab muab los los kuj tsis yog cawv no cov teev teev, yog cawv no cov teev teev mas xyov yus pom lej ib na. Tej yog Hmoob kuv pom ib co teev heev na. Kuv rau nws kuj 600 yom. 600 ces mas los ces kuj tua ntau los yog. Pais saib kuv tau tua, tsis tau, tsis tau tua pais. Ua yus, tua mas tsis tau yom. Ua yus, tua nws vog lauj. Tsis pab ntshav tej. Kuv ka nai vog tsis tshua nrawm, ka nai tham ma da yom. Tab mas xuas lais kuv pom lawv cov zaum ka nai vog yom, tua xab hoob, tab sis mas tua xab hoob no koj zaum ka nai vog koj xiam tiab rau. Tua xab hoob no koj zaum ka nai vog ces thaum koj zaum koj kom nai vog tsis tiv ces lawv nyiag tua ces koj tau tawg kiag. Ces kuv tsis nyiam, ua yus, tau kiag. Ib tag ntxiv, tsis raug. Ces kuv tsis nyiam zaum ka nai vog yom. Ces ntawd kuv kuj nyiam thiab, tam sim no kuv tsis nyiam lawm. Thiab ib co xuas lais ib co nav kheej lawv kuj zaum ka nai vog, qhia kiag tias yog tias koj ua nav kheej koj mus zaum ka nai vog, koj mus tua ntawd li kheej mus thuaj pais li loj ntawd ces yog koj tias koj zaum ka nai vog, koj ka nai vog ces ceev li, yog koj tias ka tham ma da ntawd ces koj mus sawv saum ka nai vog ntawd. Tua, ua yus, ua mos pem ntais lauj. Pais. Tawm los, taub hau, taub hau. Ua yus, ua cas nai vog zoo no lawm. Thov tua taub hau ib teg rau. Ua yus, tua ib teg lawm, mob heev lawm. Ceev vas ni, vas nais, tsis raug. Ua nyob ntawd, ua tua, tua me kuv taub hau tawg kiag. Pais, saib, saib kuv tua puas laib taub hau. Ua yus, tua pais, ua cas xwb, tua pais, ib ntxiv, tua pais. Tua tuag kiag. Kuv tab tua laib nws ib ob huam tab sis mas nws kaus mom pawv ces thiab tej zaum nws ntshav tas ces tua laib no. Khe ces tau sim nce khe, tab sis mas thaum no ces mas dej tas khe nce, nce sai sai. Ces koj li nce li khe tab sis mas ces mas dej no tas no ib co lawv kuj los yom, es los nws pab tau qhov khiav ceev, qhov khe mas nws pab tsis tau, tab sis nws pab tau nce siab yam li khe, ib yam li es los tias. Pais saib ua ke. Kuv muaj lwm khi ne kuv thaij peb npaij peb tua haj yam los sis yom, tab sis mas kuv muab ntawd muab fam dej tas ces pawv. Kuv pom tej lub xov tooj nws li tas koj los npas thwv tsis laib yom, xov tooj nws kuj tsis paub ua cas. Muaj ob peb tug muaj xov tooj kuj ntawd kuj npas thwv tsis laib. Tua lub xoo tua yom, tab mas tua huam. Lub, tua tau kuv taub hau, kaib vos na. Lub xuaj no, lub xuaj no kuv tsis tshua los fwv tua taub hau. Lub xuaj no kuv fwv tua ib ntawd yom, tua kom nws nrawm xwb ntawd. Ua yus, 4-1, damage 1300. Thiab nws no kuj pab kaj hav nav kheej na, hav nav kheej na, tsis, hav tij pab cas na, tij pab cas li no nav kheej no tuaj yom. Kuv tus muj wb kuj nrhiav yom, tab mas kuj tsis muaj cov neeg li qhaub li. Yog tias leej twg, yog tias leej twg dab tsi ne xav los li nrog kuv no ces kuj sau ntawv tuaj, mam li muab kuv tus npawb rau yom. Koj yuav ua dab tsi ne nav kheej no yog tias ua tej ntawd, ua tij pab cas no mus tua loos neb ntawd ces tsis tim koj yuav kaib vos nws nrawm koj yuav tua huam koj keej ntawd yom. Tab mas qhov tseem ceeb tshaj plaws yog qhov kaib vos. Koj tsum kaib vos kom nrawm tsis nrawm tham ma da tsuas ka neb koj. Thiab tsis xav tua taub hau keej li yom, mus ces yeej tua ntau heev. Tau ntawd kuv tsis tau los thaij khiv ces kuv paub hais lus, hais cas ib tsaug nej siab. Koj yus tua mus yus tua. Kuv muaj ib leeg khiv kuv thaij kuv tua no kuj muaj, nws laib ib kuv laib xya, tab sis mas leeg khiv nws los nws kuj tsis tees thiab yom. Yog tias cawb cov tees tees no tej yus tsis laib ntau na, thiab mas muab los yus kuj cawb cov tsis tees. Ua yus mas vos kas kuv lauj. Ntswg heev. Saib kuv laib cas. Tua taub hau nkaus yom, ua yus tau tawg rau kuv. Tsis tau taub hau. Ces khwv mus nws npas txwv tas no nws thaij nws tsis thaij nws thiab nws thaij tsis pom lub mos txwv mus na. Ib thaum nws npas nws ntev tsis tau. Pais. Tsis tau. Tej zaum no tua tiag tiag lub mos txwv tawm. Kuv tsis los thaij thaum mus tua na, thaij nws xav kuv xav loj qhab heev yom. Kuv pav dis thiab ai loj heev yom ces ua yus tau tawg kiag lus tws nkawg, ub, kaus mom dub tag sav. Tseem no twb yog 1 moos, tsis tau noj su, tseem thaij khiv tas mas noj su. Tsis tau. Kev nws mus li mas phab nyas li na yom, kev nws mus. Ib yam li peb thiaj tseem tua tua tej ntawd, tua xoob tej ntawd ces yog tias yus coj khe tej ntawd yog lawv tua yus, yog yus khiav ncig ib pom ib los ob lwm ntawd ces yus ntshav ib puv me thiab yom. Ces ib yam peb cov phooj ywg tseem tua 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 tej thaum yus lawv tua yus twb tsis pab ntshav los lawv tias cas yus mus thev lub li no, yog tias yus coj khe. Tua li khe mas dej tas khe kuj tsis koom ua cas thiab, khe nce ntshav qab qab nce nce ceev kawg khe. Tua, tsis raug. Ua yus tau tawg kiag, yogจังหวะ no. Tua tsis tws, kuv xav mus fwv tua peb tug ntim tes tab sis mas tua peb tug ntim tes no nws fwv laib siv sij hawm yom. Thiab mas yus tua kom yus qhauv no twb laib siv sij hawm ntev, rau qhov tias no kuv tua ob tug kuv twb tua tej thaum yus tawm tsis tau ncaj ntawd. Ces tua ob tug ntim tes, tua xoob tej ntawd yeej phov xaib phov xaib, tua no xim lus no yeej phov xaib. Tab sis mas yog tias tua no cov keej keej li ntawd no yus twb tsis xav laib no thiab. Tua. Tua. Tsis tawm, tawm kiag. Ua yus nram qab sav, nrawm li. Ua yus, tua pem lub ua yus. Ua yus, tua pem lub ua yus. Ua, tua ua. Ua, mej dua ua. Li xwb, tsis raug na. Ib ntxiv. Au, tus tua. Ua yus, ua tawg kiag li. Tus nws qhab nkev tej ces yeej tua raug taub hau kiag. Ib co zoo li peb Hmoob li cov, zoo li nws muaj ib co lawv kuj pom tab sis lawv kuj tsis tshua nyiam tiv tas nej ntawd. Ces tias nej pom nej pab tiv tas ntawd. Ces xuas lam peb cov Hmoob no peb nyiam saib Thaib, saib Hmoob lawv tsis tshua nyiam saib Hmoob tua tsis keej ntawd yom. Es mas yog tias Hmoob rov qab txhawb Hmoob no tej zaum yuav fwv tau keej heev. Xav tias kuv yuav lawj tso YouTube lawm tab sis mas zoo li nyob los kuj nyob ces lam los tso na yom. Yog tias nej tseem saib ces li ntawd kuv tsis muaj siab tso yom. Kuv yeej xav tau tias kuv tua yeej xyob kawg yom. Yeej tsis dog dig kiag. Yeej tau tawg kiag. Ok, tag nrho lawm zoo cas xwb. Nej saib khiv no tas nej xav li cas yuav comment tuaj rau sab hauv qab yom. Kuv yog tus no na, xaim free xwb, tab sis mas kuj tsis dog dig thiab. Yam yus lam qhuas yus xwb. Li ntawd yom, mam li sib ntsib dua rau lwm khiv. Yog nej nyiam khiv no ces pab kuv tiv tas, pab share rau nej cov phooj ywg saib yom. Yog tias leej twg xav tuaj tua los no kuj tuaj tua tau, tab sis mas tuaj tua nrog kaim ces nej tsis tas au ci no tau yom. Li ntawd yom, mam li sib ntsib dua. Au, leej twg tseem xu kuv thiab, pib khiv tso.